Dapi mez dal deschnovavel tschientaner utilisain nus ieli mineral per far ir maschinas e motors u per stgaudar. Las vapurs en emprima lingia il CO2 sa concentreschan en l'atmosfera e fan ch'il clima sa mida. Tras la tegnida da muvel vegnan emess metan e gas hilarant che accelereschan supplementarmain la midada dal clima. L'uffizi per la natira e l'ambient es occupà dal tema già avant passa diesch ons, voul dir il 2009. El ha elavurà in emprim rapport da basa ed ha analisà la situaziun da las emissiuns da gas cun effect da serra e da l'influenza da la midada dal clima en il chantun Grischun. Plinavant ha il UNA lantschà ina strategia da clima ed en il forum dal clima da l'administraziun chantunala coordinescha el cun 14 posts da servetsch la gestiun da la midada dal clima. Las consequenzas da la midada dal clima sa mussan pli e pli fitg. Uschia han ils glatschers pers ils ultims 150 onns dus terzs da lur glatsch. En regiuns bassas èn las undas da chalira duas giadas pli frequentas ed intensivas ch'avant 120 onns. Quai na fa betg mo fastidis a nus umans, mabain er a la natira. Er ils envierns èn daventads pli chauds e sut 800 meters sur mar èn ils dis da naiv sa reducids per 50%. Il coordinatur dal Forum dal clima sa ch'igl è oz pli necessari che mai d'agir. Ussa vai propi per far frunt alla midada del clima. Da frenar ella cun agid da mesiras per proteger il clima. Effectivamain vul quai dir da transfurmar il sistem d'energia. Nus stuain bandunar las energias fossilas e midar ad energias regenerablas. Nus tuts stuain cuntanscher trais grondas finamiras: emetter nagins gas cun effect da serra pli, reducir las ristgas che resultan tras la midada dal clima ad ina dimensiun supportabla e nizzegiar las schanzas che resultan tras la midada dal clima, per exempel per la vieuta energetica. Dal sulegl, da l'aua, dal vent e da la biomassa pon ins gudagnar energia senza emetter svapurs che donnegian il clima. Nus avain las premissas tecnologicas, nus avain ils daners, nus pudain esser pioniers. Lain pia prender per mauns la sfida ed empruvar da cuntanscher la transfurmaziun. Lain ir ordavant cun bunas intenziuns. S'engaschar sto dentant mintga singula e mintga singul, saja quai en l'administraziun, en la politica, en l'economia u en ils conturns privats.